Poszło, poszło. Także witam serdecznie jeszcze raz obserwujących na żywo, witam obserwujących na YouTubie. To ja Mikołaj, tu jest Aga i będziemy teraz wybierać jedną z prac, które... A, nagroda! Aga, sięgniesz? Sięgnę. Będziemy rozstrzygać konkurs, w którym do wygrania były słuchawki polskiej produkcji. Słuchawki, które się nazywają... słuchawki Snab Overtone 101M Earplug Baba Baba Haba Kebaba. I tak, i zwycięzca dostaje takie słuchawki i dozgonną, jak to się mówi, Nie, niewdzięczność. niewdzięczność. A słuchawki Dobra. są fajne, ja słuchałam i mi się podobają. Słuchawki są testowane. Nadeszło 18 prac, spodziewałem się więcej, jestem trochę zawiedziony, ale tylko trochę. Także dobra, będziemy jechać po kolei. Będę tutaj wypisywał pracę po imionach i nazwiskach sobie, a potem nazwisko potem podam już zwycięzcy, dobra. Czyli jedziemy po kolei. Ktoś tutaj miał bardzo dziwne miano, że tak powiem. Dobra, pierwsza praca. Aha, bo tu mi wyłazi to. Konkurs, dobra. O, i to jest pierwsza praca konkursowa. Przypominam, że konkursowe było, że jakby to powiedzieć, a w ogóle jak się tu przyjrzeć, To jest to ten, tutaj widać, w prawym dolnym rogu widać w ogóle tag z Widać YouTube'a, zresztą przecież pasek. pasek. Czyli no tak, można powiedzieć, że twórca próbował tutaj generalnie wykorzystać formę kubizmu, ale tak naprawdę był po prostu leniwy i za bardzo mu się nie chciało, albo z drugiej strony chciał może błysnąć właśnie taką Minimalizm. taki. minimalizmem, oryginalnością i, no i to jest tutaj, prawda, jest tutaj widać jakiś taki zamysł, że w konkursie pożądany był mem ze mną, a, no i on tutaj zrobił mnie i gdzie ja wskazuję na siebie o tak i napisał, że to jest mem ze mną, czyli jest tutaj, doceniam bardzo pomysł, doceniam tutaj pomysł, aczkolwiek wykonanie jest takie, no trochę, może to był akurat taki człowiek, który bardzo tryb życia prowadzi, taki, prawda, jak to się mówi, że jest zajęty bardzo i nie miał czasu, także postanowił to zrobić na szybko, a może te słuchawki na przykład potrzebuje sprzedać i kupić sobie jedzenie, bo jest bardzo biedny, no nie wiadomo, ciężko generalnie stwierdzić, także no nie wiem, Aga, chcesz coś powiedzieć na ten temat? Mi się podoba. I to już? Strasznie. Tak, to już. Dobra, nie Bo wiem, to nie jest mój faworyt. widzowie, mem w konwencji minimalistycznej, mówi Byros. Bardzo to jest mem. O, a w ogóle jeszcze moglibyśmy zrobić coś takiego, żeby było widać opinię widzów. I ja tu mogę dodać prawdopodobnie... Tak... O! O! No i teraz jest idealnie. Teraz już będzie wszystko. Gdzie są misie? Jakie misie? Misie mamy z Haribo ewentualnie. Dobra. Mamy takiego. Jakie to jest brudne. Dobra, no i to jest praca pierwsza i... Gdzie masz Dawida? no. A, u góry. Dobra. Teraz praca następna. Ja sobie tutaj... Albo nie, zrobimy to tak. Pap. Ja sobie wpiszę nazwisko. Ładna czcionka, bardzo ładna. Dobra. Tak, i teraz tak. O, To jest No, bardzo fajne. tak, to jest praca, w której tutaj widać nawiązania do jakże, prawda... Całe to pokazałem, czy mi ucięło? Nie, całe. W której widać nawiązania ewidentnie do, prawda, hasła, które często się przewija w transmisjach na żywo, ale nie tylko, które generalnie jest często użytkowane. Tutaj, prawda, użytkownik, jak się nazywa ktoś, kto bierze udział w konkursie? Partycypant. Partycypant użył tutaj, prawda, zdjęcia, o, uczestnik, no na przykład, No które właśnie, wrzuciłem miło, że kiedyś wrzuciłeś. na Facebooka, kiedy wróciłem z podróży, sprytnie, prawda, sprytnie posznupał,
sprytnie nawiązał tutaj z ryjem do, prawda, par excellence de facto mojego ryja, co bardzo doceniam. Jest to forma znowu minimalistyczna. Dowiedziałem się, że widać mi migdałek. Dokładnie, ale jak wyraźnie, to jest aż nienormalne. Który człowiek tak otwiera buzię, żeby mu było tak dokładnie ten migdałek widać? Ja go w życiu nie widziałam, dopiero pierwszy raz na zdjęciu to zobaczyłam. No ale migdałek nie ma tutaj mocy rozstrzygającej, jeśli Jak to chodzi nie? o konkurs. Także no, to mi się podoba generalnie. Tutaj forma Koncepcja jest dobra, mema, zamysł, wykonanie. mem generalnie to wygląda całkiem jak mem. No i no, spoko. No, na razie nie robimy tutaj lepsze, gorsze. Na początku no, jest dbałość o detale, ale dbałość o detale raczej wynika z tego, że ja zrobiłem te zdjęcie, a nie, że ktoś mi wyeksponował tego migdałka, ale Jasne, no, akurat. to jest bardzo dobre, spełnia swoją rolę. Ja jestem generalnie, jak to się mówi, zadowolony. Dobra, teraz następne zdjęcie użytkowniczki, którą prawdopodobnie niektórzy tutaj będą kojarzyć. Ja nie wiem, kto to jest. Nie znam, nigdy w życiu nie widziałam. Nie O. lubię. Ale to dopiero powiemy potem. No, tutaj prawda, jest znowu użyte zdjęcie moje. Jest to zdjęcie zrobione kiedy, to zdjęcie jest zrobione z pół Rok. rok temu mniej więcej, kiedy robiliśmy z Agą taki film, że ona mi tam pysk pobabrała kosmetykami. No. Lubię to zdjęcie, bo jeszcze wtedy byłem młody, piękny, goliłem się wtedy jeszcze, no i w ogóle. I tak, ja wtedy byłem stylizowany na de facto kobietę, jak można zobaczyć, chociaż tak, no, może nie do końca z drugiej To jest strony. nowoczesna kobieta, ty się nie znasz. No tak, kobieta nowoczesna, no i widać Wolna. podpis, no właśnie, podpis tutaj sugeruje, że no skłaniam się ku prostytucji. No nie jest to prawda, ewidentnie, ale chylę czoła za, jak to się mówi, sprytne. No nie, to zdjęcie nie wyraża mojego wnętrza. Znaczy ja nie kupczę ciałem, jak nie mam pieniędzy, ale nawiązanie tutaj do mojej stylizacji na kobietę i hajsu z donate'ów i tak dalej jest jak najbardziej godne uwagi. Tutaj widać też, że Ramka. ramka, tutaj jakaś koncepcja była taka, że Trójpodział. Nie, to włazy. Jak się nazywa? Złoty podział, o. Tak. Widzisz? Jest. nie widzę. No jakbyś miał namalować 3 linie, to raz, dwa, miałbyś na oku, na nosie i na oku, i nos by był, i broda. Na oko, jakbyś miał to tak ten... Aha. No, czyli pomimo, że ja nie mam pojęcia o tym, ale praca jest w kanonie i nie chodzi mi tu o drukarkę, że generalnie wpasowywuje się w pewne nurty sztuki, no i jest bardzo dobra jest. No. Wszystkie są dobre, czyli jak to się mówi, jest wysoki poziom. Jest wysoki poziom i może być trudność z wybraniem zwycięzcy. Ewentualnie będziemy robić losowanie. Będziemy przechodzić do finału i tak dalej. Czy do półfinału, potem do finału i tak, dobrze. Teraz jest następna praca. O, tam jest za dużo. Ta mi się bardzo, znaczy wszystkie mi się podobają, ale ta mi się podobała, bo tak, tutaj jest Wkład własny. wkład pracy jest tutaj duży, tak zwany wkład własny. Jest tutaj nawiązanie do już trochę legendarnego symulatora kopalni. Znaczy, jak ta gra się nazywała? Symulator robót górniczych. O! I to jest dobre. Tutaj widać, prawda, nie mam pojęcia co ja sam robię, ale woda ładna, szłapy są, nie pochytą, pocis na knefla i na fol i są ręce. To nie są co prawda te ręce, to są jakieś obce ręce, bo na prawej ręce widać obrączkę. To są ręce męskie, stare. Myślę, że tak mniej więcej na oko 40-30 paroletnie. Także to nie są moje ręce, ale całkiem możliwe, że to są te ręce, z Call of Duty. Niewykluczone, ale no ja tutaj się pojawiam niczym taki, prawda, anioł stróż, ewentualnie zły omen z poświatą świetlną
zza winkla, kukam swają w pysku, także no to jest mocne, to jest mocny kandydat na zwycięzcę. Tutaj też trzeba zauważyć, że zostało to wszystko zrobione na tle właśnie screena wziętego z symulatora kopalni, czyli praca była taka, że musiał wymyślić to, znaleźć film, zrobić screena, wyciąć go ładnie, także nawet w sumie bym się nie kapnął, że to z filmu wycięte. Dodał ładnie te ręce. Te ręce w ogóle wyglądają jak prawdziwe, w sensie jakby tam były. Pomimo, że są to ręce wklejone, czy wycięte i doklejone. Porobił ładne napisy, bardzo ładną czcionką. Ja też zostałem tam wkomponowany. Właśnie, jest tutaj też jest tutaj takie jakby nawiązanie delikatne, duchowe do memów z piesełem bardzo sławnych. Niklauseł tutaj pisze recek. Całkiem możliwe, że właśnie tym się tutaj twórca inspirował. Niemniej jednak, powiedz coś, Aga. Mi się nie podoba. Dobrze, że kobiety głosu nie mają. No nie, znaczy, nie tak, że to jest brzydkie czy coś, albo że jest brzydko zrobione, ale takie... No, mi się podoba w każdym razie, a to najważniejsze. Dobra, także przechodzimy do następnego. Następny to będzie ten pan, co złamał regułę, nie? Znaczy, no trochę tak, ale jako, że było mało prac, to pozwalałem, że tak powiem, naprostowałem jego wykroczenie, bo to jest człowiek, który wysłał mi kilka tak jakby memów, a miał być tylko jeden, także ja sam sobie wybrałem jeden, no. Najładniejszy. Najładniejszy. Mm, no i tutaj znowu trzeba pochwalić twórcę za wkład w pracę. A może da się to... A, tego tutaj nie przewrócę bodaj. Ja to mogę sobie tu przewrócić chyba. O. No i tutaj to jest nawiązanie do sławnego motywu Pokémonów, które każdy pewnie z was pamięta, a jak nie, to znaczy, że jak to się mówi, gimby nie znają. Bardzo tutaj szanuję za wykonanie, jest dobry pomysł, wykonanie jest ładne. Wygląda to, no, prawie w zasadzie jak prawdziwe. Także no, to jest kolejny, kurde, same są dobre prace i tutaj będę chyba rzucał monetą. Witaj Nylonik. No także, co tu można powiedzieć? Jest Pomysł tutaj, jest bardzo ładny. jest dobry pomysł, jest tutaj ten motyw zgadnij kto to. Pokemoniasty, no. Trudno tu coś jeszcze innego dodać, to jest po prostu... To jest dobra, solidna praca. Przejdźmy do następnej, bo jeszcze trochę ich jest. Ja sobie teraz wpiszę. Ktoś ma trudne nazwisko strasznie. Cześć Kycu. Hej! Mm. Dobra. O! To jest na przykład bardzo ładna. To jest pierwszy przedstawiciel. Rysunku. To jest pierwszy przedstawiciel pracy, można tak powiedzieć, w Chyba. zasadzie wykonanej. To jest ciężko mi jest powiedzieć Ciężko stwierdzić. dokładnie jaka to jest technika, bo generalnie to widać, że to jest jakoś malowane, ale czym to jest malowane? Czy to jest skan? Prawdopodobnie to jest skan. Widać tu takie małe jakby kropeczki. Czy to jest malowane węglem? Czy czym to jest malowane? Kurde. Nie wiem, w zasadzie ciężko powiedzieć, ale technika jest bardzo ciekawa. Tylko, że stwierdziliśmy, że z twarzy wygląda trochę jak Miłosz, a nie jak ja. No ale powiedzmy, że mnie kiedyś w szkole nauczycielki myliły mnie i Miłosza, Tak? także no tak. Także no tutaj, prawda, nie do końca... Muszę się napić, bo mi tak w ryju zaschło. Gdzie tą wodę dałem? Tutaj. Nie do końca tutaj, prawda, jakby odszedł twórca delikatnie od koncepcji mema, aczkolwiek nie do końca. Daj mi to. Albo nie, ja mam kawę. Aczkolwiek nie do końca. I teraz po kolei warto jest wypunktować. No ja z plastyki często miałem 6, Ja też. także się znam. Warto A tutaj nie umiałam wypunktować o malować. co łazi.
Jestem tutaj ja. Motyw tutaj zaczerpnięty jest z baneru kanału, czyli w lewej ręce dzierżę. O, mogę nawet pokazać. Mam tu tutaj pod ręką. W lewej ręce dzierżę joystick. Joystick marki Quickshot for Professional Players. O. Dzierżę go w lewej ręce. W prawej ręce dzierżę za to karbitkę, tak zwaną, po polsku karbitówka. Tradycyjna lampa górnicza. Teraz już rzadko kiedy stosowana. Jest tutaj, prawda, pojawia się motyw YouTube'a w lewym górnym rogu. Jest ten taki nawiązanie do tego przycisku YouTube'owego, który się dostaje od YouTube'a na 100 000 subskrypcji. Także tutaj też można dojść do wniosku, że może twórca tutaj mi życzy 100 000 subskrypcji i w ogóle, także Ja ci to nie też nie powiem, nie interesuje mnie to. Także powiem, że to tutaj warto zauważyć znaczy to może być nadinterpretacja z drugiej strony, ale Ale to nie mem. załóżmy, że tak. Co nie mem. To nie jest mem. No, ta praca. Ja jakby. jestem twórcą konkursu, także ja tutaj decyduję, co jest memem, a co nie. W tle przewija się tutaj górnośląski piastowski orzeł. On tutaj tak w zasadzie, on tu tylko tak buduje tło, tak jakby tutaj jest takim, jakby to powiedzieć, wisienką na torcie. Trzeba się nawet trochę tak wpatrzeć, żeby go zauważyć. Ja tutaj niczym oparty na mównicy, prawda, z hasłem Freaky Gamers napisanym niemieckim gotykiem. O, Nierudy Hanys tutaj ładnie napisał, co jest memem. Nazwa jednostki ewolucyjnej, kulturowej, analogicznej do genu, będącej jednostką ewolucji biologicznej. Tak, to nie ma nic wspólnego. I ja mówię łonacymy. Ja musiałem się wczytać dość mocno, żeby tutaj przeczytać, co to jest napisane. Ale to też może być tak, że nie wszystko jest tutaj na pierwszy plan jak to się mówi, jakby to powiedzieć, wyeksponowane ordynarnie, że jest tutaj jakiś taki motyw tajemnicy i tak dalej, także dalej mnie zastanawia technika w sumie, bo to tak jakby farba Mm-mm. albo węgiel, a może to malowane w jakimś programie, albo ktoś nadał taki efekt, nie? albo ktoś nadał taki efekt w jakimś programie, no nie wiem, w każdym razie to jest dobre. Węgiel z gruby. No, zgadza się, możliwe całkiem, ewentualnie pań z gruby. No dobra, no to jest bardzo ładne. To tutaj generalnie zaczynam już selekcjonować, także powiem, że to jest mocny kandydat. To jest mocny kandydat. Dobra. Teraz następna praca. O. Tutaj jest typowe, że tak powiem, 100% mema w memie, a nawet w sumie 4 memy w jednym. Także tutaj pani autorce, bo podpowiem, że tutaj autorką jest kobieta, udało się sprytnie tak jakby upchnąć 4 prace w jedną, no i nie powiem, gratuluję koncepcji. No i tak, widać tutaj, memy generalnie są zrobione na tą konwencję taką, nie wiem jaki był, jak to się mówi, pierwowzór tego mema, że, jak to tam było w oryginale powiedziane? No ale w jakim? No, że coś tam, ale coś tam, coś tam. No, nie wiesz o co mi chodzi? Nie. Tyle internetów przeglądasz i nie wiesz. No, ale... No, dostał geszynk od dzieciątka, oszkrabiny. Tutaj tłumaczę, jakby ktoś nie rozumiał, oszkrabiny to są tak zwane... No, wiecie, Obierki. kartofla się szkrabie i z niego są oszkrabiny. Powinieneś powiedzieć ziemniaka, żeby zrozumieli. Nie wiem, co to jest ziemniak. Poszedł do masorza po cosik do zmaszkiecenia, nie było krupnioka. Tłumaczę. Poszedł do... Masorz ma po polsku wersję? Rzeźnik? No. Poszedł do rzeźnika po coś dobrego do zjedzenia. Nie było kaszanki.
No, Jezus. Mi to ledwo przez gardło przechodzi. Masaż. Masaż to po polsku masaż? Sklep mięsny, no czyli powiedzmy Rzeź. rzeźnik, no niech będzie. Wygrał wycieczka za granicę do Sosnowca. No tutaj jest motyw tragiczny przedstawiony, nawiązanie, prawda, do burzliwej historii dąbrowsko-śląskiego pogranicza. Poszedł poszpilać w fuzbal, kozali mu stać na bramce, czyli Moja ulubiona poszedł rola. pograć w piłce, musiał stać na bramce. Tutaj powiem szczerze, że szczególnie ujęło mnie to, bo bardzo często zdarzało mi się właśnie stać na bramce, kiedy czy to na WF-ie, czy na placu graliśmy w bal. Także tutaj pani autorka, że tak powiem, uderzyła w czuły punkt, tak zwany. Można powiedzieć w piętę achillesową. Myślę, że nie tylko moją, myślę, że sytuacja wielu z nas zdarzała się taka, że właśnie zostawaliśmy upychani na tej pozycji raczej, no, A przecież to było najfajniejsze. W ogóle nie trzeba było biegać, tylko sobie stałeś. to było patrzyłeś, najfajniejsze, jak gdzie ktoś jest był piłka. grubym, leniwym dzieckiem. To sugerujesz, że ja byłam grubym, leniwym dzieckiem. Nie wiem. Nie byłam. Jak Ja ktoś... chodziłam do szkoły sportowej, mnie nie można tak. Ale wracając do tematu. A propos wykonania, znowu jest tutaj naprawdę na bramce stały tylko lamy. No cóż. Wychodzę. Jest tutaj nawiązanie, zdjęcie to wrzuciłem bodaj kiedy, tak, pamiętam. Zdjęcie to, które tutaj zostało wykonane, które zostało wzięte tutaj do wykonania tego mema, zostało przeze mnie wrzucone na Facebooka, kiedy z Bąkolem wróciliśmy z Meet YouTube. Czy Meetup? Nie, Meet YouTube w Krakowie. Zdruzgotani jakością tego przedsięwzięcia, oczywiście pod względem, prawda, par excellence negatywnym. Także tutaj znowu trzeba pochwalić generalnie za sięgnięcie, że tak powiem, do źródeł, odwołanie się tutaj do tego, no i narzucony tutaj efekt graficzny, podkreślający, prawda, jakby to powiedzieć, melancholię i smutny wydźwięk tutaj, prawda, wszystkich tych tutaj haseł. Bardzo ładnie, bardzo memowo, bardzo memowo, Na temat. bardzo na temat, bardzo dobrze. My jeszcze nie są w połowie nawet, a mi już w ryju zasycha. Dobrze. Dobrze, że tych prac nie przyszło 200. Dobrze, że jeszcze są tacy leniwi. A czy kto jest? To jest, no wiadomo. Psychol wzruszony. Trochę się nie odnosi czysto do ciebie. Nie no jak, z Nie tą no, nie no, piłką. czemu? Odnosi się idealnie, no. Znaczy, Okrupnika w sensie też się często motyw miał, czepiałeś. po prostu miało być o mnie, no i ja tam jestem, Z tobą. ze mną, no i ja tam wszędzie jestem, także nie ma co tutaj na siłę się, prawda, par excellence przypierdalać. Jak to się mówi. Tak brzydko. Dobrze. Która jest godzina? Jest 14, jak to oglądają jakieś dzieci. Dzieci są w szkole. A nie, dzisiaj jest niedziela, to nie są w szkole. Ej, czemu nie mogę pisać? Aha, to tutaj, dobra. A ja sobie. Zaraz, jeszcze raz, co ja tu zrobiłem? Słodkiego. Dodaj Muszę się nauczyć robić kokosanki. zdjęcie. Dobra. Mogę otworzyć trochę okno? Nie. Dlaczego? No bo nie. Gdzie jest następna praca? Nie, nie bąch na gwarkach. Dobra, uwaga, idzie. To była, tak w ramach ciekawostek, muszę się napić. Mi się z ryja polało. To jest jedna z pierwszych prac tak na marginesie nadesłanych. No i tak. Jest to praca memowa. Na pewno jeśli chodzi o to, czy, że tak powiem, blisko pierwotnej formy autor się obracał, czy nie. Także blisko. Jest tutaj, no, nie chciałem powiedzieć, że jest nawiązanie do mema już istniejącego, ale to bym, że tak powiem... Zaraz, po angielsku jest słowo underestimate, a po polsku jak to powiedzieć? Nie wiem, co to Że- znaczy. Że tak jakby za mało powiedziane. No twórca tutaj przerobił mema.
przerobił mema, ale ja też zapowiadając konkurs, prawda, nie mówiłem, że praca ma być wykonana w 100% przy użyciu jedynie własnych środków, no bo to by też trzeba było samemu papier w ogóle czerpać jak mnisi w średniowieczu i... Tak i... jak ten pan, co robił sam kanapkę No całą. właśnie, także nie, także to To nie generalnie... jest plagiat. Także nie mogę się przywalić, bo tego nie precyzowałem w ten sposób, no każdy mógł coś przerobić, nie no. Jakby on tutaj na przykład wrzucił mema w pierwotnej formie i powiedział, że to jest jego, no to wtedy to by było nieuczciwe generalnie. No ale generalnie tutaj, no, Na odwal. co na odwal? No, zrobione. Ale to jest twoja opinia. No, a No. czy ja mówię, że to jest A. twoja opinia? Ja mówię swoją. Nie, niech No ci po to tu będzie. chyba siedzę, nie? A! Rzeczywiście. No dobra, no i tak. Na TS o Jest weryfikację. komenda, nie? Na tym. Jest, ale czego weryfikację? Co tu weryfikować? Jest tutaj, prawda, widać, nie wiem jakie to były Order podpisy, nie wiem jakie to były podpisy. No generalnie to nawet nie jest mem przerobiony, bo to są po prostu obrazki sklejone z Władcy Pierścieni. Ale on nawet tego nie Podpisy skleił. twórca dodał sam, czy takie już były Nie, gdzieś? bo zobacz, jak tam są te białe takie luki, no to on to po prostu nakleił na to, co było tam napisane. Czyli, że to po śląsku już było napisane. Tak. A, No tak to wygląda. no dobra, także Znaczy, generalnie... nie jestem pewna, ale mi to tak wygląda. Dobra, no on tu zmienił, że hasło coś jakieś tam na YouTuber i... No jeżeli tak jest rzeczywiście, jeżeli ktoś mógłby podesłać na przykład oryginał, widzę, że tutaj jest źródło jeja.pl, także faktycznie twórca... Ciężko tutaj powiedzieć w sumie o twórcy. No nie mogę go za to jakby, jak to się mówi, powiedzieć, że coś jest bardzo nie tak, bo nie powiedziałem, że tak nie można, nie? No ale mogę tutaj powiedzieć, że wkład własny w wykonanie tego mema jest raczej, Małe. powiedzmy, że wynosi on mniej więcej od 20 do 23% całokształtu, no. Są tutaj dwa napisy i moje zdjęcie, no i no także... No twórca nawet generalnie nie posilił się o to, żeby te zdjęcie jakoś wyciąć tutaj i tak, no, znaczy to jest memowo i tak dalej, no ale prawda, na tle na przykład ludzi, którzy to zrobili, że tak powiem, więcej zrobili sami, no to tutaj, chociaż no nie można też tak powiedzieć, bo na przykład ktoś wziął zdjęcie moje i przerobił, a on wziął zdjęcie ze strony i przerobił, nie, no Ale także... zrobił to brzydko. No ale zrobił to, prawda? No właściwie, ale nie jest to ładne. Estetyczne. No generalnie Daj mi też. są prace, przewinęły się już prace lepsze. Tyle mogę powiedzieć, bo zaczynamy już tutaj, prawda, robić delikatną selekcję. Mógłby usunąć źródło. No nie, no nie można usuwać źródła, nie? No jak mógł przyciąć to wtedy? Ale to jest wtedy już, nie można brać obrazku skądś i Ale usuwać wiadomo, źródła. że to jest z filmu, także ktoś, kto zrobił to zdjęcie, ukradł to Ale z ktoś filmu. zrobił tego mema, te napisy i tak dalej, nie? No, No ale tam masz z jakiego to jest serwisu, a nie kto to zrobił. no właśnie. No. Dobra, następna. Plus za dobre chęci. No, Ja tego No. nie widziałam. A O. nie, widziałam. to jest kolejne. Nie, Cześć Co Pawlos. to jest. Podoba mi się to, bo właśnie powiem szczerze, podoba mi się gdzieś, gdzie ktoś włożył w to dużo serca i, że tak powiem, inwencji własnej. No i tak, tutaj jest cała historia na tym obrazku w ogóle przedstawiona. Tutaj za to od razu plus, że tutaj jest historia, tutaj się dzieje. Tutaj widać, prawdopodobnie twórcy ucięło kąsek obrazka, bo widać, że to jest zdjęcie kartki. To jest wykonane odręcznie. Na kartce, o ile się znam, bloku A4. Może nawet bloku technicznego, tak mi się wydaje. Ale no to już tak, to nie jest potwierdzone info. Tutaj jest granica, jak widać. Tutaj jest Bytom, najprawdopodobniej. I tutaj jest człowiek, który, prawda, reprezentuje sobą tak zwanych, że tak powiem, Kiboli. ludzi ulicy, margines, dresiarstwo, oczywiście nie ubliżając tu nikomu,
I co jest tutaj kluczowe w tym, to, że na jego prawej ręce, o, taki typowy Seba, na jego prawej ręce znajduje się tatuaż, na prawym przedramieniu można nawet powiedzieć. Widać, w ogóle ma bardzo ciekawą budowę rąk ten człowiek, warto zauważyć, że tak jakby udało mu się spompować nadgarstki. Co nie udało się jeszcze chyba nigdy żadnemu. Pompowali już bica, klatę, a temu na tym obrazku udało się spompować nadgarstki. I warto też zauważyć, że u lewej ręki ma tylko 4 palce. 4 palce, także jest to No człowiek bo po... kciuka ma schowanego. Bo jest po wypadku. Jest po wypadku według mnie. Ewentualnie jak zauważył tutaj Pawlos, całkiem możliwe, że nie chcę teraz powiedzieć, że akt, że tak powiem, masturbacji jest popularny głównie wśród tej grupy społecznej, ale może akurat ta tutaj postać właśnie nadużywa, albo spadła mu sztanga. Na Jest palec. tutaj spompowany tak, no może było tak, że on wyciskał, albo na przykład hantelkiem, bo nie wiadomo w sumie, którego palca mu brakuje, bo może mu brakować małego palca, ale może mu też brakować kciuka. Czyli w sumie nie wiadomo, tu jest taki motyw zagadkowy. Możliwe właśnie, że tak było, że on ten palec stracił gdzieś na siłowni. Może stracił go w bójce gdzieś na warszawskiej Pradze, bo na przykład, no jak już mówiłem, jak tutaj tatuaż mówi, prawdopodobnie człowiek ten jest, no, z Warszawy. Generalnie ciężko tutaj o to, żeby człowiek, nie widziałem nigdy człowieka, który by nie był z Warszawy, żeby miał na ręce wytatuowane Warszawa. Ty widziałaś kiedyś, Aga? Nie. Czyli raczej można odważnie stwierdzić, jakiego ma pytonga. Zaraz przejdziemy do tych motywów. Tutaj widać generalnie, że patrząc w rejony niższe, jest to, prawda, kulturysta, który nie przyjmował tak zwanych supli, po których, jak wiadomo, no, prawda, dzieją się takie rzeczy w organizmie mężczyzny, że tutaj też na twarzy widać delikatnego zeza. Całkiem możliwe, że dostał kiedyś on, prawda, par excellence szlaga, no i od tego to. Także Ale to jest też nie tutaj- jest mem. Nomen omen. jest tutaj widać, że generalnie przedstawiciel warszawskiego marginesu Ale to są czarodzieje, bo oni mówią w myślach do siebie. po kolei, że mu wyszła przepuklina tutaj. Całkiem możliwe. A może te nadgarstki są połamane i takie spuchnięte? To by w sumie tutaj jakoś korespondowało z tym. No i tu jest on, i on tutaj, prawda, oni w ogóle mówią w myślach, prawdopodobnie, Prawdopodobnie, I- tylko na pewno. ale dlaczego? No bo jak coś jest zapisane w dymku, to znaczy, że to coś myśli. Nie czytałeś nigdy komiksów? Nie. Trudno. To ja ci mówię, jak jest. Zna... Znasz Kaczora Donalda? Przestań. On mnie tutaj pyta, czy znam jakiś, minę jakby był napalony, znaczy on ma tutaj taką minę, że nie wiadomo gdzie on patrzy generalnie, bo zachodzi tutaj tak zwane zjawisko jedne oko na Maroko, a drugie na Kaukaz. On tak jednym na mnie, a drugim Kajś tak, no Kajś. On tutaj myśli do mnie, czy zna pan jakiś fajny żart. No a tutaj, po prawej stronie, prawdopodobnie stoję ja. Co Jesteś można... podpisany nawet. Jest I podpisane wygląda całkiem friki. jak ty. Prawda, fryzura całkiem podobna, Żebyś mieć bardziej tak... brwi tak, O. no to mógłbym być ja generalnie, no to jestem ja, prawda. Widać tutaj, jest niedogolony, prawda, oczy podkrążone, wyraz twarzy zmęczony, Nos po operacji. nos pooperacyjny, koszulka friki, to jestem ja, co też sugeruje to fakt, że stoi, prawda, za mną granica Bytomia. No i ja mu opowiadam teraz kawał, znaczy prawdopodobnie ja mu go przesyłam telepatycznie. Wie Panocek, chciałem zauważyć, że Panocek to jest prawdopodobnie po góralsku. No prawdopodobnie, znaczy nie jest to po śląsku, ale no, nie drążmy. Wie Panocek, jak nazywa się umyty warszawiok. On mu mówi, znaczy warszawiok myśli, nie? A ja mu na to odpowiadam,
Cysty ciul. Mam 6 palców w lewej ręce. To chyba w Raz, prawdziwości. 2, 3, 4. Raz, 2, 3. Nie, no 5. A tu? Raz, 2, 3. Nie, no po 5 mam, dobrze mam. Dobrze jest, wszystkie mam. Tylko warto tutaj zauważyć, że mam jakieś takie dziwne nogi. Nie? Że tak jakby... Jesteś w sukience po prostu. W spódnicy, sorry. Tak jakby klęczał? Albo jakbym Co? miał nogę tutaj od pirata? To są kieszenie? A, czyli że ja mam takie po prostu galoty takie, które mają Ale krok tak... ladynki. One tak się nazywają. Aha. Czyli nie widzę... Ja nie mam takich spodni, ale może kiedyś będę miał. A tutaj nie mówię też telepatycznie, ale może kiedyś będę mówił. To jest... Aha, że to jest Nie kilt. będziesz mówił, bo jesteś mugolem. Aha, dobrze. Nasrane w gacie ze strachu. Ja mam pukel. Faktycznie, Max Browar słusznie zauważył, że występuje u mnie tak zwane zjawisko pukla, Co? czyli po polsku zwanego garbem. No tutaj takiego mam, o, Pod pukla. pachą ma się garba? No nie, bo on jest tak, Nie, bokiem tak stoi. nie. Frontem stoi. No to może raka mam tutaj nowotwora, może mi ale taki... na pewno nie garba. Nie wiem. No, powiedzmy, że to jest pukel pod pachą, no. Albo mi spuchły węzły chłonne, może. To źle. Po prostu. Jak on stoi tak, to tutaj. Ale on tak nie stoi, on stoi przodem. Nie stoi przodem, jest tak Stoi przodem. eknięty. Nie jest eknięty. Zobacz, stoi przodem normalnie, tylko głowę ma lekko. O. Ale nie jest bokiem. Bo byś wtedy był tak namalowany i byłbyś kreską. No dobra, pojedynczą. no to powiedzmy, że coś mi tu wylazło po prostu z boku wątroba. Może mi się przemieściła, bo już nie nadążyła z filtrowaniem i szukałam, wielkie serce mam. Tak, to może tak jest, że tu jest takie właśnie, że mam tak wielkie serce Albo to cycek. z miłości, albo to cyc. Całkiem możliwe. A natomiast jeszcze warto zauważyć, że warszawiak, ja mam cieniutką szyjkę, taką. Łabędzią. No, a warszawiak ma szyję tak zwaną, no tak, Karczycho. dresią taką bardziej, no, czyli zgadza się, i jest taki trochę tak go, taki go, w pałąk go tak, Muszę stać na chwilę. gdzie idziesz? No, W pałąk go wygło. Się jak indyk, no tak, że może ja tak do niego łabędzia. wyciągam, że tak, czysty ciul. Całkiem możliwe, że tak właśnie jest. No nie, no trzeba tutaj pochwalić, że bardzo dobre to jest. Jest tutaj cała historia, podaj tą wodę, Aga. Jest tutaj cała historia, którą można interpretować na tyle sposobów. Fajnie ktoś na dole u nas, że tak powiem, nadupiał w coś. Nie widziałem gameplay krasnoludami z Warhammera. No, bardzo mi się to podoba. Jest tutaj mnóstwo do interpretacji. Wykonanie, prawda? Mnóstwo serca w to włożone. To jest idealne na ustną maturę z polskiego. Tak, jak kiedyś będzie taka matura z polskiego, że trzeba będzie malować obrazek, a pewnie takiego momentu też doczekamy, także to jest dobre, to jest bardzo dobre. I jest tutaj jeszcze, prawda, pokazany ten motyw taki tego odwiecznego konfliktu, prawda, Śląsk, Polska, że tutaj granica, Bytom, że tu się to dzieje generalnie. Chociaż warto też zauważyć, że Bytom nie graniczy z Warszawą bezpośrednio raczej. Ale z Polską tego, co graniczy. powiem, ale- On przyjechał. Nie no, Nie Bytom, zobaczyć. Bytom nie graniczy z Polską. Jak nie? No nie, No- graniczył przed wojną. Teraz jest otoczony miastami, które są na Śląsku tylko. Dobra, to nie wiem. Ale wiadomo, no tu jest symbol jakiś, prawda? Symulator gruby w przeglądarce. Czy byłbyś zainteresowany? Oczywiście, jak tylko będzie lepszy niż te dwa poprzednie. Ale zróbcie to takie fajne. Ładne. Ładne zróbcie wreszcie, bo ja się nie mogę w końcu, jeszcze się nie doczekałem. Także to jest bardzo dobre. Gratuluję tutaj twórcy. Mnóstwo symboli, bardzo piękne wykonanie. Bardzo dobre to jest.
Jesteśmy 2, 4, Jaki 6. temat był konkursu? Jesteśmy Zrobić w mema. połowie. Konkurs był zrobić mema z motywem takim, żebym tam był ja. Żebym ja się tam On. przewijał. No, dobra. Przewinąłeś się. W ogóle myślę, że nie ma sprecyzowanego, co to jest mem tak naprawdę. Jest. Wpisz w Google, w wyszukiwarkę i wyskoczą ci memy same, które wyglądają tak, jak zrobiła ta... Ale dobra, nie ma tego kobita. w dzienniku, w słowniku. Na pewno jest. Myślę, że nie. Na pewno Ale nie zresztą ten. ja tutaj decyduję. Ale ty też musisz się trzymać reguł. Ale ja się jakie trzymam sobie reguł. ustaliłeś. Dobra, jadymy dalej. To był bardziej komiks. Niklas się chwalił, że dzisiaj do niego przyjeżdżam. Ale prywatnie przyjeżdżam, to czemu się chwalił? To można powiedzieć, że była scenka rodzajowa nawet. Dobra, teraz Na jadymy płótnie. dalej. XVIII-wiecznym. Tak. O. A co tam jest w ogóle napisane? No i tutaj jest, pierwsze co się rzuca w oczy. Tutaj generalnie każdy, kto przegląda śmieszne serwisy z obrazkami, powinien wiedzieć, o co tu chodzi i co tu się dzieje. Jest taki, od pewnego czasu, w sumie długiego już całkiem czasu, po internecie krążą takie komiksy ze śmiesznym psem, który godo po śląsku. No i tutaj nie ma psa, tu jestem ja. Jest tutaj mocne odwołanie do tego właśnie mema z psem. I ja tutaj mówię, w internecie żaden nie wie i że Jerzech Hanysem żaden. Warto zauważyć, że jest to zapisane w odmianie mowy śląskiej, którą osobiście ja się nie posługuję. Na co zwraca tutaj jest uwagę internetowa. partykuła iże. Nie tutaj w rejonie wschodniego Górnego Śląska Bytom, Piekary Śląskie, Cidry, Rojca, Katowice, Chorzów, Zabrze. Raczej nie używa się takiego słowa. Po naszemu byłoby to bardziej w internecie żaden nie wie, że Jerzech Hanysem, albo co Jerzech Hanysem. Co, Jerzech? No. Głupio brzmi. No, także to jest prawdopodobnie zaczerpnięte z dialektu śląskiego. Śląskiego. Z dialektu cieszyńskiego Gotki Śląskiej. No. Jest to bardzo memowe, Memiste. bardzo memiste, Na proste, temat. na temat, ale Koncepcja jest koncepcja ładna. jest dobra, Prosta. prosta, Do ogarnięcia. Nie trzeba się nad tym rozwodzić. dosadna. No i co tu więcej, no nie będę tutaj nadinterpretowywał. Jedźmy dalej. Jedźmy dalej. A po co ty to tak dodajesz każdy w osobnym Bo tak trzeba. tym? Aha. Dobra. Pan ma prawie nazwisko jak prezydent. O. No tutaj to... Postawił na tradycję. Co tu dużo mówić? Jest tutaj motyw, który, prawda, że tak powiem, na kanale YouTube'owym i na live'ach przewija się od, Chciałbyś się tak poczochrać trochę. że tak O. powiem, Zobacz, że idealnie. zostaw mnie. Przewija się od bardzo, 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 bardzo długiego czasu. Stary jak No, świat. jest motyw stary jak świat. O, patrz, zobacz, tylko powiedziałam i już. No. To jest Telepatia. film stary jak świat, to już z Film? 2 lata, Aha. no film. Ten film to z 2 lata temu, no lepiej chyba z 2,5 roku temu na A YouTubie zobacz, był. jaki masz tam syf na półce. A Byłem teraz młody, jak masz piękny, ładniej. ja w ogóle wtedy mam ścianę jeszcze niepomalowaną. To jest ta? No. W ogóle całkiem inaczej jeszcze wtedy to wyglądało. Niemowlęce bez zarostu, nie? Bo ja wtedy jeszcze się goliłem po prostu. No i tak, warto tutaj bardzo, jest to takie, że aż, tak piękne może. Wspaniałe. Wzruszyłem się, nie no, żartuję. Ale, no. Dawne czasy. Jest tutaj, prawda, nie pamiętam już kto był twórcą tego hasła, że jestem wpierdalającym węgiel po niemieckim zwierzem, ale muszę powiedzieć, że jest to hasło, żadne z haseł, które wtedy się pojawiały, lżące i obrażające mnie, nie zapadło mi tak w pamięć jak to. Twórca w ogóle tego hasła, warto tutaj powiedzieć, wspiął się
Na wyżyny. Na wyżyny. Wyżyny Obelg Antyśląskich, także oczywiście nie uraża mnie to jakoś szczególnie. Od początku byłem, prawda, e, największy podziw wyrażałem. Także no i twórca tego tutaj obrazka, tego mema odniósł się do tego i no chwała mu za to. No co, jestem tutaj ja, prawda, z tego filmu. Jest tutaj motyw, prawda, wpierdalania I węgla. ładnie jest to zrobione, ładnie wycięte, ładnie wklejone, jest ładna flaga pod spodem. No, jest tutaj, prawda, Wszystko się zgadza, wszystko, tu masz białe napisy, tu też, jest rama obrazu, bardzo ładnie to wygląda. jest tutaj motyw, prawda, najważniejsze no jest sedno. Jest węgiel, jestem ja, czyli zwierz, jest, prawda, flaga tego Bundesrepublik Deutschland. No, tak. Nie ma się co rozwodzić. Jedźmy dalej. Dobrze. Brakuje interpretacji z kukowką. Nie bardzo. Nie A brakuje. robiłeś kiedyś takie fajne, nie? Że te stare obrazy takie. Tak, to jeszcze na Twitchu. A, to mi się zawsze podobało. Ruch Chorzów gro dzisiaj w strojach, barwach śląskich. Słyszał, już nie słyszał. Masz czapkę. Ruch chorzowskie psy. Weź, bo wyjdziemy i nas ktoś pobije. Miej sumienie, żryj kamienie. Se lichy. Która to już praca? To był to była sproszkowany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, Drobno 8, zmielony. 9, 10. To była 11 praca. Dobra. Prac jest 18. Teraz następna praca. Której ja na przykład nie rozumiem. Tak prywatnie. Ale jest chyba z tych. To jest ze Zrytego Beretu, nie? Tutaj To jest... jest moja ulubiona seria. Ale czemu tutaj jest... To jest w ogóle... Kropka? Czemu to jest fabryka memów.pl, skoro to jest zdjęcie z mojego filmu? Pewnie te napisy dodał. Chociaż chyba łatwiej byłoby w pańcie. Ja coś trochę... Ale w ogóle jak pokój się zmienił. Bardzo się zmienił pokój. Nie ma już ani tych nut, ani tego hopka, ani... No, tak, ja też się zmieniłem wtedy. No to tak wyglądałem 3 lata temu generalnie. To Tak jest wyglądałem 3 3 lata temu. O, Goliłem się wtedy często, miałem bardzo ciekawą fryzurę. to jest tak bardzo artystyczny Aha, to jest generator memów, no. To były jedne z pierwszych filmów moich na YouTubie, także... A jaki był pierwszy? To z Mass Effecta, Mass nie? Effecta. Najfajniejsze Także- to jest Q&A z Marcinem. No, co tutaj dużo powiedzieć? Jest odwołanie się do tradycji. Mem tutaj mówi, chciał wbić globala, komputer odmówił mu posłuszeństwa, przypadek nie sądzę. Jest tutaj, to jest nawiązanie do całkiem możliwe ostatniego filmu, na którym Wak wyrzucił mnie z CS-a. Jest to, no, Aha, bo Global Elite, tak? tak. A. To nie jest potwierdzone info, to jest mój domysł. Aczkolwiek jest duże prawdopodobieństwo, że tak właśnie było, no. Kurde. Nie wiem co powiedzieć więcej jeszcze. Może być. Jak się tutaj na mnie popatrzy, to widać motyw przemijania, no. Widać motyw Vanitas. przemijania i że Vanitas, Dance Macabre, Santa Nie Maria, przesadzaj. Dolorosa, A jak się nazywała ta, Topos że jak Arkadii. się przedstawiało tego chrzciciela Chrystusa i Maryję? Nigdy nie pamiętam tego. A robiłam o tym pracę. Pieta. No. No generalnie powiem szczerze, trochę się wzruszyłem nawet. Przypomniały mi się stare młodzieńcze czasy. Ale musimy jechać dalej. Teraz będzie... Mój faworyt, to jest moja ulubiona praca. Tylko, że trzeba podkreślić, że autor miał o tyle więcej Nie no, możliwości, no że nie, to jest, nie było. Każdy A było miał... to zdjęcie na tym? Było to zdjęcie Tak? na A to sorry. Facebooku. To nie, ale to i tak jest moja ulubiona. Jest tutaj, no to już jest generalnie... No zresztą zaraz zobaczycie. No. To jest... Historia na tym zdjęciu jest, że tak powiem... od czego by tu zacząć? No...
Mogę powiedzieć, mogę powiedzieć nieskromnie, że autor właśnie, że jest na czacie. No i tak, jakby ktoś nie wiedział o co chodzi, to jestem ja. No. To jestem ja. Jakie w ogóle masz przy oku masz takie 3 jakby pieprzyki, widzisz? No, Jeden na nosie, masz je dalej? tutaj mam jeden. A nie, masz, patrz, Tak. masz te 2, no. No i Na nosie nie widzę. to ja. I to jest zdjęcie z zielonej szkoły. E, zdrowe. Wtedy jeszcze nie jadło się tylko zdrowego jedzenia, no. Nie, można by zapytać o znaczenie tego mema samego twórcy, bo znajduje się na czacie. Można poznać po braku zarostu, że było to dość dawno. No, to było 12 lat temu? Nie wiem. No to było bardzo dawno w każdym razie. No i tak. Jest tutaj, prawda, w sumie tak jakby to jedzenie zupy i tak dalej jest tutaj nie na tyle istotne i miejsce, ale hasło, które ja mówię, że zrobimy z tego vloga i tutaj, prawda, kamrat mówiący świadczy o tym, że wtedy jeszcze nikomu nie przychodziło do głowy, że kiedyś będę twórcą internetowym i że będę tworzył materiały na YouTube'a, że będę robił vlogi. Ja myślę, że to nie o to. No i Praca mówi sama za siebie. no tu tak jakby wszystko jest mody Hanys, no mody Niklaus. Autorów będę przedstawiał na końcu już, ale że twórca jest na czacie, to może się przyznać. Cześć Lotso, witam. No. No nie ma co tutaj dużo gadać, no. Jest prawda jakby motyw jest taki jakby cofnięcia się w czasie, że ja tutaj prawda cofnąłem się w czasie i robię vlogi. Twórca jest na zdjęciu zresztą też z drugiej strony. No. No. Myślę, że nie szłoby go poznać, tak. No Chociaż. nie wiem, no. Dobra, jedźmy dalej. Czarna lista będzie pan napisał. Czarnolisto. Mi się ziewać cały czas Dobra. chce. O. Teraz będzie A to praca jest to, co ci się tak podobało, nie? całkiem. No. O. To jest praca wykonana, jak widać, odręcznie. Spałam dzisiaj Czy długo, nie ale w nie tym- mogłam zasnąć. Nie w tym sensie, że nie wiadomo, czy czerpał tutaj, prawda, papier sam i tak dalej, ale to nie chodzi o to. No, to jestem ja. Jak w ogóle niepodobny? Znaczy Bardzo podobny, tylko trochę mam nos, jakby mi I ktoś wyglądasz go... jakbyś nie miał zębów tutaj już dalej. No faktycznie, wygląda jakby miał tylko zęby tutaj, 5 zębów z przodu, ale... A może to jest wizja przyszłości? Może ktoś ci je wybije. Może to będę ja. Możliwe Jak całkiem. mi będzie zabierał. Ale w ogóle. bardzo ładnie, to jest malowane... Ołówkiem chyba. To jest malowane ołówkiem, prawdopodobnie takim miękkim. No. Nie no, ładne. Bardzo ładne. A jak to Co się ty robisz? przybliża? Chcę przybliżyć. Zostaw. O. Ten na zdjęciu ma ponad 30 lat, no czyli całkiem możliwe, że ja tak trochę będę wyglądał, no. Nie, ładne, jest tutaj napracowanie, jestem ja w słuchawkach, tylko nie wiem o co chodzi z tym Piejrunem, bo tu jest Momcie Piejrunie. Nie wiem. Ale zgadza się też, że jedno oko masz większe, drugie mniejsze. No ja tak trochę mam, no. Ale troszkę. Tylko, że masz tak śmiesznie przykrzywione, że jedną brew masz tu, a drugą tam. W ogóle, no tak, no no, ale nie, no ale to jest bardzo ładne. Bardzo ładne słuchawki, no w ogóle słuchawki jak są dokładnie oddane. Tutaj warto zwrócić uwagę, że tak widać nawet, że to są Superluxy z kablem odpinanym. Tutaj, tak, także, no, także możliwe, że ja też mrużę oko, A że może ja ty tak, puszczasz oczko? że ja puszczam, tak. No, bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Dużo jest bardzo tutaj, jest, jak to mówił mój znajomy wieszcz internetowy Maciej M., który zresztą tekst ten pożyczył od profesora K. Jest napracowanie.
W ogóle wycieniowane jak ładnie tutaj. No. Światłocień, bardzo ładne. Zarost oddany w ogóle tutaj jak dokładnie. No. Co tutaj dużo mówić. To jest bardzo dobre. To jest czołówka. To jest czołówka. Ktoś napracował się. Ewidentnie nie można tego odmówić. Dobra. Zostało nam 4 prace już tylko. Zostały 4 prace. Ja myślałem, że to pójdzie szybciej. 18 prac, a tu już godzina 10 live'a minęła. Tak? No, O matko. dobra. Didek. Co? Sorry. Ale patrz w ogóle, nie pomyliłeś się, bo tu Nie. masz Marka i Patryka. To są bracia, czy mają po prostu takie samo nazwisko? Widzisz? Tak. Tu i No tu. nie, to widocznie obcy ludzie o takim samym nazwisku. Żeby się potem nie pomyliło, ale nie. Patryk. W ogóle, czy są na czacie jacyś twórcy? Bo jestem ciekaw, czy twórcy któregoś... Znaczy, no oprócz jednego. Czy twórcy niektórych tych są... Nie śpi, Aga. Nie śpię, przecież mam otwarte oczy. Tak, o. Nierudy Hannes jest. Dobra. No. Od początku. Jest tutaj znowu... Nie bardzo miałem jak. Co? Nie rozumiem. Cuk sam nie jedzie na Arbaj? No, że nie dojeżdża pociąg. No, to jestem ja. To jestem ja w szpitalu po operacji plastycznej. Zdjęcie jest mojego autorstwa. Zdjęcie autorstwa Agi. Wszystkie prawa zastrzeżone. Tutaj ukradzione. to jest zdjęcie świeżo po operacji, jak widać mam fajnie spuchnięty pysk. No. Mutter widziała odcinek, a my sobie to tu włączymy. Z Call of Duty Modern Warfare 3 i słyszała zeję ciulniętą. Teraz ja wytłumaczę prawdopodobnie, co to za dialekt. O ile na mój, że tak powiem... Ja mi palec, bo... O. To jest generalnie prawdopodobnie napisane w dialekcie ze Śląska Opolskiego, na co wskazują dwie rzeczy. Sycenie, charakterystyczne też dla cidrów, rzadziej rojcy, ale też czasem piekar śląskich i Chorzowa Starego, czyli słysała, ze i tak dalej. Ale co bardziej na to wskazuje, to charakterystyczne, nie wiem jak to nazwać, ciulniętą. Tak samo jak na przykład na śląsko-opolskim są galołty. Także prawdopodobnie jest to ten właśnie opolski, czy około opolski dialekt gotki śląskiej, no. No i jest tutaj nawiązanie do legendarnego filmu z Call of Duty 3. Po polsku się nauczcie, a dobra. Każdy go z was prawdopodobnie zna. W sensie Anala 60. No nie no. Film. Żartuję. To był bardzo zły żart. O Jezu. I także trzeba to tutaj docenić, że twórca jakby znowu sięgnął do źródeł, do, jakby to powiedzieć, pierwotnych materiałów. I jest tutaj, prawda, takie nawiązanie, znaczy zasugerowanie, że rzekomo moja matka oglądała film z Call of Duty i tam słyszała, że jest ciulniętą i przez to mnie pobiła i dlatego leżę w szpitalu. No. Także... Mucha. Ciekawe, ciekawe. I bardzo memowe. Dobra. Zostały 3 prace. Także jedźmy z tym szałotem. A czemu tu miga ta lampka o tu? Bo to Aga dysk A pracuje. czemu ta nie miga? Bo to nie jest lampka. Zostaw to. Zaraz komputer zresetujesz. To jest do resetowania? Tak, i on jest bardzo czuły. Jakbyś na mnie krzyczał, nie? O. Bąkol mówi, że rolada i kluski na mnie czekają. O, to fajnie, bo bych z maszkecią, nie powiem. Dobra. To jest tutaj nawiązanie znowu do starych filmów. Ten film nawet nie wiem, czy on jest na YouTubie, czy już jest Jest. usunięty. Chyba go usunąłem, mi się wydaje. Naprawdę? Tak. Gdzie mówiłem po angielsku i tak dalej.
No i oprócz tego Jest jest tutaj nawiązanie. też nawiązanie do sławnego dzieła polskiej kinematografii, Leciał ostatnio. czyli filmu Chłopaki nie płaczą. I do sławnej postaci z tego filmu, czyli Laski. A wiesz, że on w ogóle był ten reżyser go ściągnął z baru? On nie był na żadnym castingu i jak grał tą rolę, to mu powiedzieli, żeby po prostu się tak zachowywał jak tam. Nie. To już wiesz. No i tutaj jest zasugerowane moje podobieństwo do owej postaci. I Słusznie. zostałem tutaj uchwycony w takim momencie, że faktycznie może coś w tym jest. Także no... ciekawe powiązanie z polską kinematografią. Jest to bardzo memowe. Jest tutaj... O, dostaliśmy donate'a z Sosnowca. Bardzo dziękuję, Damon. Przepraszam, że tutaj nie ma... nie wyskakuje nic, ale no na tej planszy się nie wyświetla. Niemniej jednak bardzo dziękuję za donate'a. No. I co mogę powiedzieć? Trzeba do tego tutaj, prawda, powiedzieć, że wykopał stary film. Odpowiednią, prawda, sytuację. Nawiązał. Bardzo dobrze. A informacja była na Joe Monsterze. Dobra, jedźmy dalej. Dwie ostatnie. Dwie ostatnie... Nie tekst. No daj... zdjęcie. Piotr Samborski. Czy będzie dzisiaj CS? Raczej nie. Raczej nie. To jest praca, która mi się strasznie podoba. Dobra. Już nawet wiem, jak to rozstrzygniemy. Już mi się nasuwa pomysł, gdzie to jest? Tutaj. Tylko, że musiałbym to obrócić. Czy to idzie zrobić tutaj? Zaraz, albo zrobię inaczej. Jak tutaj to wezmę... Nie, bo tu jest dobrze, a tu jest źle. Huh. Kurde. Jak to obrócić? Nie mam pomysłu żadnego. O, weź to usuń i dodaj jeszcze raz, bo to dziwne, że skoro to jest normalnie tutaj, a tam jest nienormalnie. A spróbuję. Jest problem techniczny, bo twórca wrzucił zdjęcie do góry nogami. Cześć, Inder. Korzystam z OBS-a, ale nie wiem, gdzie jest taka opcja. O, dziękuję za następną donację. No i dalej jest takie. Jakby to zrobić tutaj? Zaraz. Nie, poczekaj, to powinno być tam. Tutaj? Mm, No nie bardzo. no dobra, to nie tu. I am from Israel. O, trudno. Nie no, muszę to jakoś zrobić, nie mogę tak tego dać. Dobra, poczekajcie moment, ja spróbuję zrobić taki motyw. Dać se to... Your girlfriend hot. Yes, we know. A to tak trochę jak ten, co jak byliśmy na paintballu, nie? Aha. Virtualu. Jakby to zrobić tak. I teraz zapisać tak. Baba. Jako PNG na pulpit. I teraz to jest dobrze. I teraz to damy zamiast tego. O, jest. Dobra. Działa. To jest bardzo ładna praca. Chociaż To to jest- też nie mem. Nie no, dlaczego nie? No, jest hasło Pyrsk. Jest tutaj znowu nawiązanie do, prawda, zwierza. Już drugie. No i muszę powiedzieć, że Lotso powiedział, że mam cię sprzedać za kamienicę, póki się Żydek interesuje. Bez proszę takich. No, bardzo mi się tutaj podoba, że jestem tutaj przedstawiony w formie zwierza. Jestem na tym obrazku zwierzem. Jestem zwierzem
czymś takim o, powiedzmy, mniej więcej połączeniem świni z wilkiem. No jest to naprawdę, tu jest tyle motywów. Jest pysk, w ogóle mam ogon, mam skrzydła, mam świński ryj, brodę i pruski hełm na głowie. I to jest w ogóle, Prawdziwość. to jest takie genialne. Tutaj to jest tak piękne po prostu, że masakracja. W ogóle niezależnie od tego, czy to wygra, czy nie, to ja będę rozmawiał z twórcą, żeby pozwolił mi zrobić koszulkę z tym, bo to jest idealne. No i jest hasło, prawda, o zwierzu wpierdalającym węgiel. Jest tutaj stary jeszcze, jest tutaj stary awatar kanału YouTube'owego. W ogóle wdupiam tutaj ten węgiel ze stołu, który, prawda, może to jest nawet nawiązanie tutaj do kształtu przedwojennego Górnego Śląska. Tak, Jest miał kształt? Oberschlesien, no mniej więcej. Jest orzeł śląski, jest ten węgiel, który jem kulturalnie, sztućcami. No to jest... To jest łopata ten ogon. W sumie może tak jest. Całkiem możliwe, że tutaj faktycznie zakończenie tego ogona jest prawdopodobnie... Nie śpi, Aga. Nie śpię. Jest nawiązaniem do tak zwanej śląskiej łopaty, która nazywa się hercuwa. Nie wiem, czy jest polski jakiś odpowiednik Jak tego. byłam zwiedzać jedną kopalnię, to powiedzieli, że Ślązacy na to mówią dupa teściowej. No to chyba ci stamtąd. Z Karkonoszy. Straciłeś wątek. Bez komentarza. Także, no to jest... To jest piękne. To jest wykonane no prawdopodobnie też ołówkiem. Takim miękkim, jakimś HB ileś tam. Z drzewa sosnowego. Z drzewa sosnowego. Bardzo ładne jest to. Ludzie ze No tak. Sercowa łopata. Aha, czyli to miałoby sens. Hersuwa po Sercówka. śląsku. To tak. No generalnie... No wszystko się tutaj zgadza. Jest zwierz, jest po niemiecki, a nawet pruski. Jest pyrsk, czyli prawda, śląskie słowo, hasło mówiące jednocześnie, dużo się można tak wyrazić. Jest, prawda, że na zdrowie, że cześć, coś takiego. Nóż trzyma się w prawej ręce, No, a ja jem, to a ja jest kroję. prawda. Czy to jest, i teraz warto się zastanowić, Czy ktoś oglądał jak ty jesz? czy tutaj jest jakiś motyw, że w prawej ręce nóż, czy może... ciężko stwierdzić. To jest też obrazek, gdzie tutaj interpretacji można by było dokonać wiele. Jeszcze warto zauważyć, że tutaj po haśle są 3 wykrzykniki, nie 4, bo 4 to już rzekomo są poważne zaburzenia osobowości. Mi się czasem zdarza trzymać widelec w prawej ręce, to fakt. Może jest to luszczane odbicie, także, ale motyw zwierza jest tutaj co najmniej genialny. Genialny. Dobra. I teraz jeszcze została ostatnia praca. Ostatnia praca, gdzie to nam się straciło? Tutaj, dobra. Nawet ja się załapałam. To oznacza, że nie umiem jeść nożem i widelcem. Może i tak. Nie, co to się zrobiło z Bo tym? wziąłeś na pulpit. Aha. Czemu Aga se masuje kolano? Nie wiem. Nie masuję, tylko tak. O! Ja na to nie patrzę. No i na tym zdjęciu jestem ja i Aga. To jest zdjęcie z Sylwestra bodaj zeszłego roku. Tego roku. Znaczy no zeszłego roku. W tym roku będzie Sylwester dopiero. Aga, nie ciś mnie tam. No. Co mogę powiedzieć? Gdzie to jest? Tutaj. O. Jest tutaj nawiązanie do tego, że Aga lubi jeść. Z czym nigdy się nie kryła. No, jest nawiązanie do tego. To jest rozmowa telepatyczna faktycznie, bo są chmurki. Także no, trzeba tutaj znowu pochwalić twórcę, że wykopał takie zdjęcie. Za co prawda należą mu się
coś tam. No i tak, jest nawiązanie do takich prawd jakichś unikalnych, że Westa ciśnie, że chce się jeść i no... Jest Tak. motyw, że tak powiem, jakby to powiedzieć... Mm, co chciałem powiedzieć? Nie wiem. Motyw... Ja mam krótkie włosy. A, uniwersalny taki, no że to mógłby być każdy. Co to... A, Westa to jest kamizelka, tłumaczę. Jakby ktoś nie wiedział, Westa to jest Nie widzę, kamizelka. jakim pokazujesz. A, no ale no ja jestem ubrany w kamizelkę, czyli w Westę, no. Jakby ktoś był tak brzydko, albo nieważne. No. No i to tyle. I to są wszystkie prace. I teraz prawdopodobnie ja myślę, że zrobimy tak. Ja wybiorę 3 prace, które przejdą do tak zwanego ścisłego finału i potem zrobimy głosowanie. Zrobimy głosowanie, że rzuci się straw pula i będziemy Nie głosować. Staw pula? Co? Nie staw pula? Nie. Serio? No. Boże. Kinematografii z przedziału roku 2000. Tak. Dobra, także ja wam teraz podam moich, że tak powiem, mm, 3 finalistów. Dobra. I to był. Ja tutaj teraz muszę sobie popatrzeć. Generalnie tak. Na pewno podoba mi się bardzo tutaj, gdzie to było? No tutaj, gdzie to się straciło? Że Na tego tu nie ma. pulpicie. Aha, to na pewno. Czy dużym nietaktem jest głosować na siebie? Nie, no można. Które, Aga, jak myślisz? Pytasz mnie o zdanie? No weź mów, a nie kompromituj się. Ja myślę, że to jest też ładne. No, to. Te są dobre na pewno. Bo to chociaż jest mem. Nie interesuje mnie twoje nieuważanie tamtego za mema. I jeszcze jeden. Mi się to Miłosza podoba. Mi nie. A mi tak. To jest w sumie dobre. To mi się nie podoba. Dobra. Mi się jeszcze to podoba to z laską. Nie. I to jest dobre też. Dobra. Także tak, ja wam dam na pulpit teraz prace, które zwyciężyły. To jest, znaczy zwyciężyły, które doszły do finału. Półfinał. Znaczy no do... No tak, bo finał to potem to co wygrały, dobra. No nie było takiego przepisu, że znajomi nie mogą brać tego udziału. Dobra, teraz tak, Daniel. To jest ten, tak. To jest jedna praca. O, dajemy to tutaj. To jest jedna. Teraz to nie. O, to. To jest druga, która wchodzi do finału. O. To sobie tutaj musimy przesunąć. I trzecia to była która? To, nie? Mhm. Pani Edyta. O. I te tutaj memy. Typowe. Memowe. O. Dobra. I teraz tak, żeby nie było nieporozumień, zrobimy to w taki prosty sposób. Wejdziemy na Strawpula i ja wam te obrazki podpiszę. Tekst. Dobra, i zrobimy tak. I jeden. O, to jest numer 1. Oczywiście to jest tutaj... To jest tutaj przypadek. Numeracja to nie ma znaczenia, że tutaj ktoś jest pierwszy, drugi, któreś jest lepsze. Te 3 po prostu weszły do półfinału. I teraz... Nie zdjęcie. Kurde, to jest... Ale chyba się kapną. Co? Że 2, 3. No ale wolę napisać. Dobra, to jest 2. O. I tam będzie 3. Dobra. I te 3 obrazki weszły tutaj 1, 2, 3 do generalnie półfinału. No i teraz tak. I teraz my będziemy tutaj głosować, ale nie pokażemy wam
Nie pokażemy wam. A w sumie nie muszę robić straw pula, mogę zrobić hitboxowe tutaj głosowanie No. też z jednej strony. Tylko które lepiej zrobić, na hitboxie czy na straw pulu? Nastawkę, bo to masz potem Dobra, tu takie okręgi. wykresy, dobra. Zrobimy straw pula. Nagrywa się, wszystko się nagrywa, wszystko będzie na YouTubie. Robimy teraz straw pula. I tak, która która praca zwycięża? O, i tak. 1, 2, 3. Multiple choice nie? Nie. Dobra. No to nie, no to odhacz to. Aha. Znaczy, no nie odhacz właśnie. Dobra, Mm. create pool. Ty nie rozumiesz. Ty nie rozumiesz. No nie, bo jak się Dobra, coś uwaga. odhacza, to się tego nie Można nie powiększyć robi. pierwszy obrazek. Dobra, można. W ogóle zrobimy to tak. To damy tak tutaj, o. Dajcie sobie w ogóle na full screena, żeby lepiej widzieć, jak nie widzicie. Kurde, nie umiem tego numerka teraz cylnąć. To jest 2. No i to tutaj jest... To jeszcze przesunę to. I to jest 3 tutaj, o. To jest 1, żeby nie było wątpliwości. Dobra, wiecie, które jest które. No i teraz generalnie... Co mogę powiedzieć? Niech wygra najlepszy. Rzucam wam straw pula na czat. Damy tam numerki na obrazki. No ale przecież wiadomo, który jest który. No bez jaj. Jesteście aż tacy niedomyślni? Dobra, no to jest... No nie, no bo zaś mi się to straci i nie będzie widać. Przecież wiadomo. To jest pierwszy, to jest drugi, to jest trzeci. Nawet to powiem na głos. Z symulatora jest pierwszy, malowany sprysk jest drugi, a 4 okienka z podpisami są trzecie. Dobra. Uwaga, leci Strawpool. Głosujcie, a my też się zagłosujemy, a potem wam pokażę wyniki. Dobra. Ja nie powiem, na które zagłosujemy. Ja wam powiem. Dobra. A jak zagłosujemy? No bo ja teraz wyłączam mikrofon. A, dobra. Myśmy wybrali. Teraz, no dobra, damy jeszcze trochę czasu. Chociaż nie wiem, czy jak tyle zagłosowało ludzi, to czy jeszcze będą No głosować? zobacz, ile jest na czacie. Fanfary, ja zrobię fanfary. Gdzie jest ten? No jest więcej ludzi. Aha, ale na czacie jest. Jak ktoś nie jest na czacie, a ogląda, bo ogląda więcej ludzi niż jest na czacie, to zapraszam na czat, bo na czacie wrzucam Strawpula. Jeszcze wam wrzucę z 2 razy. Włazić, głosować. Wchodźcie, wybierajcie, bo to od was zależy, kto wygra. Sambora zaraz łozdupi ze stresu. Dobra. Nie ma tutaj. Zaraz, czy tu są jednomandatowe okręgi wyborcze? Nie. Jezus Maria. Chyba nie. Dobra. Na razie wam jeszcze nie mówię. Zresztą możecie zresztą sami sobie przecież zobaczyć, co wygrywa i jaką przewagą. Także głosujcie, głosujcie. Bo widzę, że na razie zagłosowało idealnie tyle ludzi, co jest na czacie, czyli w sumie każdy zagłosował. Tylko, że jest jeszcze kilka ludzi nie weszło na czat. To damy jeszcze z minutę czasu i niech się dzieje. A, dobra, jeszcze jednak jest głosowanie. Dobra. A, nie, dobra, przepływają jeszcze głosy. A ciekawe jakby wypadło, jakbym zrobił na tym. Na... Hitboxie? no. Hmm. Można by puścić jakąś muzykę, ale nie, bo to mi prawa autorskie. Taką muzykę z tego. Tum tum, tum tum, tum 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 tum.
Jak ogląda ktoś z twórców, żeby się bardziej stresował. Dobra, jest godzina 15:04, dajmy czas do 15:06. No jest duża przewaga, nie ma się co oszukiwać. Dobra. Jeden głos doliczamy od Agi, którego tutaj nie ma. Tak. A ja głosowałam zgodnie z moim sumieniem. No dobrze, że nie z cudzym. Jeszcze wam wrzucę. I zgodnie z regułami. Jaka dziwna muzyka. Jaka muzyka? Nie słyszysz? Nie. No ja słyszę. O! Dobra, jeszcze... Dobra, nie, jeszcze 2 minuty, nie ma korupcji. Nie na trójka, bo trójka to jest faktycznie mem. Minuta. No jedynka też jakby się... No jedynka też niech będzie. Mogłem stoper w sumie odpalić, żeby były większe emocje. Ale już nie znajdę teraz. A tu nie ma już tego zegara. A nie, tu jest, dobra. Zostało 15 sekund. Nie no nie jest trudno, bo można namalować mema, to też nie jest przecież. Nawet ja bym dała radę. To nie jest typowy, bo to w ogóle nie jest mem. Dobra, Aga, skończ. Tylko rysunek. No ale o co ci chodzi? Dobra. Ładny, bo ładny, naprawdę bardzo ładny. ale Nie ma słownikowej definicji mema. Jest. Dobra. Wyniki zostały... A nie, ja sobie to sam wywaliłem. No, Nie, Teraz mówiłeś sam mem, sobie nie? wywaliłem straf pula. Pokażę, żeby nie było wyniki. Dobra. Czy mogę tutaj jakoś to... Przechwytywanie okna... Straf pul... Jest tutaj? Jest. O! Ale wszystko zasłoniło. No. Liczbą głosów 62 wygrał... Znaczy 35 Znaczy głosów. na liczbę 62 głosów zwyciężył... Znaczy na liczbę 62 głosów 35 głosów przypadło na dzieło numer 2. Czyli był to obrazek... Teraz wymienię z nazwiska twórcę... Obrazek numer 2. Zaraz, muszę to znaleźć. Który to był ten? Tak. Piotra Samborskiego. Także Piotr Samborski. Arka. Co to No. masz z tą arką? No i to by było na tyle. Ale muszę powiedzieć, że jakbym nie dał tego głosowania na tym. Jakbym nie dał głosowania na... Jak to się nazywa ta strona? Tak. Stropul, to sam bym nie wybrał. Bo przeważająca większość na te 18 pseudonim Bonkor. Tak, nie ma tutaj korupcji. Nie wiem kim jest twórca tego obrazka. Prawdopodobnie nie ma go tutaj na streamie, także będę się musiał z nim skontaktować osobiście. No, ale muszę powiedzieć, że... A mogę teraz w sumie zrobić galerię taką wszystkich. Że... Tylko teraz te numerki głupie muszę powyłączać. Powyłączyć. Nieważne. To są one. O. Muszę powiedzieć, że wszystkie były... Wszystkie były bardzo dobre. A co najmniej wszystkie były dobre. O. Teraz zrobimy taką galerię zbiorczą wszystkich prac, żeby tu wszystkich, nie tutaj, żeby nie było, kolejność nie ma znaczenia. Żeby każdy się czuł, że tak powiem, Sambor równa się Samborski. A faktycznie,
O tym nie pomyślałem, czyli jest twórca. Sambor, gratulacje, żadne konotacje. Zrobimy kolaż. Taką miniaturkę będzie z tego potem można zrobić ładną. Mi się one wszystkie tutaj nie pomieszczą bodaj. O. To było też super ładne. No dobrze, kurde, bardzo się cieszę, że wzięliście sprawy w swoje ręce. Myślałem, że będzie więcej tych prac. Myślałem, że będę je liczył w setkach, ale ludzie są leniwi i nie chcą. Aha, a jeszcze nagroda. Także Piotr Samborski wygrał słuchawki polskie Overton Earplug EP101M. Bardzo polska, bardzo propolska nazwa. Tutaj z tego już mi tylko... Jezu, co ja tu robię? Z tego już mi tylko flagę będzie widać polską. To damy Polską. gdzieś, znaczy niemiecką. Boże, Pomyliło mi drogi, się z kochany. produkcją niemiecką. Znaczy flagą. O, nie mieszczą się już. Dobra, niech... Muszą być wszystkie. O, no. No i tak, proszę Państwa. Konkurs rozstrzygnięty. Bez żadnej, nikt nie posmarował, nikt mi nie wysłał żadnej koperty. No, z jednej strony szkoda, ale dla uczciwości konkursu to dobrze. Także no, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i może jeszcze jak będzie kiedyś taki konkurs, chociaż że takie fajne nagrody to raczej rzadko. To u Dawida był fajny konkurs, można było kartę wygrać graficzną. Ale mam nadzieję, że coś się zdarzy. Może kiedyś rozdam coś, co mi będzie niepotrzebne, nie wiem. Może się coś znajdzie w szufladzie. W Ta szufladzie mam szuflada to jest dużo tragedia. rzeczy. Tam jest No. wszystko. No i to... Tak.